Ӏибадаташ къобалдойла. Шена Ӏибадат дарехь АллахӀ Дала садогӀийла вай. Шена Ӏибадат дан хаза дойла вайна сийлахьчу АллахӀ Дала, атта дойла вайна иза. Цхьа а шеко йоцуш, вай дуьнен чохь баланаш, халонаш, кхана долчу къематдийнахь болчу баккхий баланашах кӀелхьардохун дерг иза тахана вай дина хила долуш долу бахьанаш, вай лелийна хила долуш долу бахьанаш ду. Кхин цигахь вайна орцавер волуш стаг вац, вай даьхнина вайна цига пайда бийр бац. Вайгахь вайга ницкъ балахь, иза ницкъо вайна пайда бийр бац. Вай гергарлонаш вайна пайда бийр бац, нагахь санна тахана дуьнен чохь вай дийна доллуша, вай могуш доллуша, вай синош, вай догӀмаш чохь долчуьра вай кечам бина бахьанаш ца лелийначул тӀаьхьа. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Дуьнен чохь баланаш хуьлу, дуккха баланаш хӀитто адаман тӀе АллахӀ Дала, и баланаш далар, шен лайшна и баланаш балара бахьанаш хир ду. Цхьадолу бахьанаш хийла шен лай, шех гена ваьлла, шена Ӏеса ваьлла, дӀавоьдучу хенахь АллахӀ Дала эцу лайх бинчу къинхетамца цхьа бала юхаверзош меттиг а хуьлу. Иштта цхьаверг цуьнан ийман сов хиларе терра, кхин а и даржехь сов ваккхархьама, кхин а чӀогӀа и зуьйш, кхин а ялсаманехь и даржехь айбархьама а хуьлу АллахӀ Дала бала балар. Иштта а Делан къайленаш яккхий ю, шена тӀе бала беанчарна бусалба стаг хила веза, собаре волуш, АллахӀа цхьана дикан шена и бала белла хилар, оцунах тешна а волуш, собаре хиларца АллахӀ Делера йолий сатуьйсуш хила веза бусалба стаг. ХӀунда аьлча вайн элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стаган къохцалг Ӏоттур ма дац хьуна. И къохцалг Ӏоттаделчи, и Делера дуй хууш, и собаре хиллачхьана АллахӀ Дала, и къохцалг Ӏоттаделчи а, цуьнан дуьхьа цунна тӀера къинош дӀадаьхна а бен. Боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайн тӀеӀитталуш хила йолуш йолу халонаш, баланаш, сингаттамаш, уьш цхьа а шеко йоцуш, бусалба нах АллахӀ Дала уьш декъалба, цаьрга ойла яйта, уьш шена тӀеберзаба, уьш шена хьалха хьестабалийта, тӀаккха луш бу и баланаш. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Дуьненан баланаш мел баккхий хилчий а, кхана долчу къематдийнахь болуш болу баланаш, кхана долчу къематдийнахь хин йолуш йолу халонаш уьш тӀех яккхий ю, уьш юста оьшуш а дац. АллахӀ Дала цигахь хин йолуш йолу халонашех хьалха догӀийла вай. Дуьнен чохь болуш болу баланаш, уьш дӀаайба, уьш тӀе Ӏоттабелла хила болуш болу бала шен тӀера дӀаайба, шена тӀе Ӏоттабала герга хила болуш болу бала, тӀебосса герга хила болуш болу бала, и бух туха цхьа а бахьанаш дуй те аьлчи, бусалба динехь Дала билгалдина а, цхьа а бахьанаш дуй те, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна цхьа а хӀума а дуй те бохуш, хеттарш дукха до тӀаьхьарчу заманахь къаьстина, цхьацца баланашкахьа вайн нах а дукха хиларе терра, дуьнен чохь болуш болу баланаш вайна хаьаш бу, питанаш вайна хаьаш ду, бохамаш вайна хаьаш бу. Цундела цунах лаьцна вай дуьйцур ду, иншааллахӀ. Хьалха вай дийца а дийцира баланаш дӀаайбар бахьанаш аьлла. Амма бакъдолуш схьахьехам суна схьахетарг иттуза беш бичий а, тӀаккха вайн совбер бацара, хӀунда аьлча ладугӀуш, и ладоьгӀнарг хьалаца гӀерташ, къахьоьгуш вай доцун дела. Юха и кал доккхуш, вай догӀмаш оцу баланашах Ӏалашдар бахьанаш лохур ду вай. Вайн тӀебеана хила болуш болу баланаш вайн тӀе дӀаай бахьанаш лохур ду-кх вай. АллахӀ Дала диканехь са а догӀийла вай, шен къинхетам а бойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дела, АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам, АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу дика белхашех цхьа бох бу хьуна. Цо а цхьацца Ӏибадаташ а, цхьацца бахьанаш а вайна билгалдахара, вайна тӀера бала тӀебале, и бала бух тоха йиш йолуш, иштта Ӏибадаташ дара уьш, иштта бахьанаш дара уьш. Я и бала боьссинчул тӀаьхьа и бала дӀаайбаш хила долуш долу бахьанаш дара уьш. Хастам бу веза-сийлахьчу АллахӀа. Дала вайх бина къинхетам бу иза. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цо а цхьацца некъаш, цхьацца белхаш бовзийтина вайна шен умматана, баланаша тӀера дӀаайба а, бос герга хила болуш болу бала бух тоха а. ХӀун ду те иза аьлча, бусалба вежарий? Цхьаболчарна Коча цхьа хӀума яза а яйтина, цхьаьна цхьа хӀума коча а воьллина, паргӀатвала лаьа. Цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. Бахьанаш, хӀинца вай дуьйцур ду, и бахьанаш хӀун ду хьуна аьлчи, العبادات والطاعات ду-кх. Хьуна тӀебан герга хила болуш болу баланаш хьоьх бух тухург, хьуна тӀебоьссина хила болуш болу бала хьуна тӀера дӀаойбург Ӏибадат ду-кх. АллахӀан хьо Ӏибаде вахар ду хьуна. АллахӀан хьалха хьо хьеставалар ду хьуна. И жоп ду цунна. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча волчу замангахь бутт лаьцнера, малх лаьцнера. ТӀаккха нах кхерабеллера, хӀун хилла ца хууш. Цхьаболчара дуьне дугӀу аьлла, вукху важа, хӀун яа динарг велла дела летта бай, хӀун яа дина хилла дай, боху шайн хабарш хилла дӀадоьдуш. ТӀаккха Делан Элчано элира, и нах паргӀат бохуш, царна иштта цхьа хийцам хиллачу хенахь, дуьненан низамах цхьа хийцам хиллачу хенахь, кхерам хила тарбеллачу хенахь, я кхерам хила герга ду аьлла нах кхерабеллачу хенахь, наха хӀун дан деза хьехна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде даллалца болчу бусалбачу наха. Цо аьлла: «إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله». И шуна гуш хила болуш болу малх, дийнахь шуна гуш хила болуш болу малх, буьйсанна шуна гуш хила болуш болу бутт. Иза АллахӀ Дела хилар, АллахӀ Дела цхьаъ хилар, АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар билгалонаш, цхьа ши билгало ю уьш. «لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياة». Цхьаъ веллера аьлла, я цхьаъ дуьнен чу ваьллера аьлла, оцу балхана хуьлуш бац иза. Оцу балхана лоцуш бац и малх, и бутт. Амма, «فإذا رأيتم ذلك», шаьш долчу хенахь, шайна бутт лаьцна, я малх лаьцна, хӀума шайна тӀе Ӏоттаделчи, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун де боху? «فادعوا الله», АллахӀе доьхийла аша. АллахӀе куьйгаш хьалаойбийла аша, доӀанаш дойла аша. «وكبروا», «Аллаху акбар» бохийла аша. АллахӀ Дела, хьо тӀех воккха ву-кх, хьо тӀех сийлахь ву-кх бохийла аша. «وصلوا», ламаш делашна. Бутт лаьцна, малх лаьцна деш ши ракаӀат суннат ламаз ду. «وتصدقوا», сагӀанаш лолашна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر في الكسوف بالصلاة والمبادرة إلى ذكر الله تعالى والصدقة. Оццахь малх лаьцна я бутт лаьцна нах кхерабевлла, иштта хӀума нах цецбевллачу замангахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамашна, бусалбачу нахана хьийхира хьуна, цо цаьрга омра дира хьуна, ламаш дарций, АллахӀ Деле хьехаварций а, сагӀанаш даларций а. فإن هذه الأمور تدفع البلاء, бакъдолуш, АллахӀ Деле хьехавар, и лай АллахӀана тӀеверзар, цуьнан хьалха и хьаставалар, цо ламаш дар, цо сагӀанаш далар, иза ду хьуна цунна тӀебеана хила болуш болу бала дӀаойбуш долчу белхашех ду иза. فعلى العبد أن يحرص على العبادات والطاعات التي جاءت النصوص الشرعية بأنها تدفع البلاء. Цундела лайна тӀехь ду хьуна, и чӀогӀа сутара хила а веза хьуна Ӏибадаташ дарехь а, АллахӀ Далла дезаш хила долуш долу Ӏибадаташ дарехь а, хьахийна хила долуш долу, шаьш бала бух тухуш ду аьлла, хьахийна хила долуш долу Ӏибадаташ дарехь. وأولها وأولاها, царах оцу Ӏибадаташа уггар тоьлларг, хьуна тӀера бала дӀаойбу бахьанашех, хьуна тӀера баланаш, сингаттамаш дӀаойбуш хьо баланашех ларвеш хила долуш долчу бахьанашех уггар доккха бахьана, уггар хьалхара бахьана ду хьуна توحيد الله عز وجل. Веза-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела хьакъ ма-дду ахь цхьаъ вар ду хьуна. فهو أعظم دافع البلاء, бала уггар чӀогӀа дӀаойбуш дерг ду хьуна иза. АллахӀ Дела цхьаъ войла ахь. АллахӀ Дела цхьаъ вар ву, уггар чӀогӀа бала хьуна тӀера дӀаойбур бу хьуна. وقد فزع يونس عليه السلام إلى الله بدعاء التوحيد. Юнус, чӀаро дӀа а кхаьллина, юха и чӀара хӀорда чу бахана, цхьана бода, шина бода, оцу боданашкахь цхьа а орца вала воцуш, оцу чӀеран кийрахь ша висинчу хенахь, Къуръан чу хьахийна ду иза. Боккха китто кхаьллина иза Делан омранца, цуьнан кийра вахана хилла иза. Делан омра доцуш, я къомо ийман ца дилла царна оьгӀаз а вахана, цхьана карабел тӀе хиъна хилла иза. оцу тулгӀенчу меттах яьккха АллахӀ Дала. Вайна тӀе цхьаъ дӀа ца ваккхахь, хӀара хӀора, хӀара дош дерг вай чу гӀур ду аьлла. ТӀаккха царна юккъехь царах воцуш, вуьйш, шайх воцуш хӀара цхьаъ хилла, делахь хӀара дика стаг хиларна, хӀара юкъара шайн юкъара дӀа ца ваккхархьама, хӀан-хӀа, дика стаг охьакхуссийла дац, кху чу кхуссийла дац. Кхаж тосур бу вай аьлла. Кхаж тесна хилла, тӀаккха и чу эккха везаш бу кхаж а юха Юнус-пайхамарна баьлла хилла, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Делан къайленаш ю уьш. АллахӀана лиъна и цара чукхосса. ТӀаккха цара и чукхоьссинчул тӀаьхьа, оцу чӀаро къурд бина кхаьллина хилла иза, цуьнан кийра вахана хилла иза. И меттехь волчу хенахь, оцу Юнус-пайхамара дира хьуна доӀа, АллахӀ Дела цхьаъ варехь хила долуш долу доӀа дира цо. Ша деш хила долуш долу Ӏибадат цӀена оцу АллахӀана хиларехь. Оцу мушрикунаш, Делаца накъосталла деш хила болуш болчу мушрикунаш, цуьнца деш хила долу декъашхо, цуьнца кхин Дела ву бахар, цуьнца там боцуш хила долуш долу хӀума цара дийцарх, и АллахӀ Дела цӀанвеш, АллахӀ Далла хьалха хьасталуш, шегара даьлла хила долуш долу гӀалатан къобал дина мукъарло деш, шегара гӀалат даьлла хиларехь, АллахӀана хьалха хьаставелира хьуна иза. «فنجي من الغم», тӀаккха АллахӀ Дала оцу боданашчуьра АллахӀ Дала оцу чӀаре хьала а ваккхийтина, хӀорда йистера, тӀаккха латта долчу йисте а ваьккхина, кхоьссина ара вахийтина, иштта кӀелхьарвелира хьуна иза. АллахӀ Дала цо дина хила долуш долу доӀа Къуръан чу хьадалийна вайна. Вайна хаа дезаш, вайн дагахь Ӏамо дезаш, чӀогӀа беркате Юнус-пайхамарца дина хила долуш долу доӀа ду иза. И чӀеран кийрара, оцу боккхачу баланера, оцу Делан оьгӀазлонера кӀелхьарваьккхина беркате доӀа ду иза. «وذا النون إذ ذهب مغاضبا». И Заннун, Юнус-пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалам. И ваханчу хенахь, оьгӀаз вахана шен къоман юкъара дӀа а къаьстина, «فظن أن لن نقدر عليه», тӀаккха «فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Юха цул тӀаьхьа вай ма-аллара, иштта и бох дисбаьлла шен къоман юкъара дӀа а вахана, иштта, тӀаккха юха и хӀорда чу ваьлла иза, оцу чохь и чукхоьссина иза, юха и чӀаро и кхаьллинчул тӀаьхьа оцу боданашкахь АллахӀ Деле кхайкхира оцу Юнус-пайхамара. АллахӀ Деле доӀа дира цо. Муха дина доӀа, хьовсийша? «لا إله إلا أنت», аьлла цо, дуьххьара АллахӀ цхьаъ веш хьастаделла иза АллахӀна хьалха. Хьо воцург шена Ӏибадат дан вац цхьа а. Шена Ӏибадат хьакъ дерг хьо цхьаъ ву хьуна, аьлла, АллахӀ Дела цхьаъ варца шен доӀа дӀадолийра цо. «سبحانك», тилбелла хила болуш болчу наха, хьоьца декъашхо веш хила болуш болчу наха, галбевлла хила болуш болчу наха, тиларчу эгна хила болуш болчу наха, хьоьца там боцуш, хьан хьокъехь дуьйцуш хила долуш долу хӀуманаш, аса массо а хӀуманах цӀена ву хьуна хьо, сан Дела, бохуша, массо а Делаца там боцуш долуш массо а хӀуманах цӀанвира цо иза тӀаккха. Хьалха цхьаъ вина, и цхьаъ хилар тӀечӀагӀдина, цул тӀаьхьа цуьнца там боцуш хила долуш долчу хӀуманех, и массо а хӀуманех цӀанвина, юха шегара даьлла гӀалатан мукъарло дира цо: «إني كنت من الظالمين». ГӀалат ваьлла хилла-кх ша. Хьуна Ӏеса хилла, къа латийна ша аьлла, иштта доӀа дира хьуна цо боху. «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Ма деза доӀа ду иза. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «فاستجبنا له». Жоп делира ша цунна. Цо динчу доӀана, шена хьалха иштта и хьаставаларна, жоп делира ша цуьнан доӀана. «ونجيناه من الغم», и цуьнгахь болчу баланах, оцу баланах кӀелхьарваьккхира ша иза, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «وكذلك ننجي المؤمنين». Иштта шена хьалха ша цхьаъ варций, ша цӀанварций, шен къиношна къера хиларца АллахӀ шена хьалха хьаставелла хила волуш волниг иштта кӀелхьарвоккхур ву ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ма боккха болх бу иза. Цундела вайна тӀебеана хила болуш болчу балангахь вай хӀун дан деза хьуна аьлча, АллахӀана хьалха хьакъ ма-дду хьастадала деза-кх вай. АллахӀе деха деза-кх вай. Вайгара дуьйлуш хила долчу гӀалаташна, вайгара юьйлуш хила йолчу ледарлонашна къера хила деза вай. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна тӀебоьссина хила болуш болчу баланах хьалха догӀур ду вай, я тӀебосса герга болчу кӀелхьардогӀур ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла цунна. Дала тавфикъ лойла вайна. «لا يلقي في الكرب العظام سوى الشرك ولا ينجي منها إلا التوحيد», аьлла-кх цундела Ӏеламчу наха, баккхийчу баланашка дукха долчу хьолахь лайш баккхий баланаш эгабо хьуна, цуьнгара дуьйлуш хила долуш долу даккхий къинош. Декъашхо, я кхидерг, я ширк, я рияъ, и тайпа хила долуш долу даккхий къинош, оцу баланашка и вожа а во хьуна, оцу баланашах кӀелхьара и ваккха а воккху хьуна, и хьакъ ма-дду АллахӀ Дела цхьаъ варций, оцу АллахӀна хьалха и хьаставалар ву. Мушрикунаш, АллахӀ Делаца ширк деш хила болуш болнаш, царна хаьа хьуна, АллахӀ Дела цхьаъ варца АллахӀна хьалха шаьш хьастабелчи, шаьш хӀаллакьхиларех а, баланашах шаьш кӀелхьардохий, Къуръан чохь ма-аллара, шаьш тулгӀено тулгӀенчу меттах а йоьллу, шайн хӀордкема хӀаллакьхила шаьш хи чу даха, шаьш билггал хи чу а гӀур ду, шаьш билггал хӀаллакьхир ду аьлла, шайн билггал ма-даьллинехь бах Дала мушрикунашна. Шаьш хӀаллакьхуьлуш хилар шайн билггал ма-даьллинехь, тӀаккха АллахӀ Деле кхойкху цара. ТӀаккха шайн жаӀаршка а ца кхойкху цара, шайн тӀулгашка а ца кхойкху цара, цхьаьнге а ца кхойкху цара, АллахӀе кхойкху цара. ТӀаккха шен лууш верг АллахӀ Дала ша кӀелхьарваккха боху. ففرعون عند غرق, ша Дела ву баьхна хила волуш волу ФирӀавн, ша тӀаьххьара билггал и Муса-пайхамар шен къомаца оцу хӀордах дийхьа а ваьлла, юха цунна тӀаьхьа хӀорда бекъ хилла-кх цунна АллахӀ Дала. Юха ша вер ву цунна тӀаьхьа аьлла, и шен эскарца аьлла, чу ма нисвеллинехь, АллахӀ Дала и хӀорда тӀекхахийтина, ша билггал хи чу хӀаллакьхуьлуш вуй ша хиъчи, тӀаккха хин букъ вахарца ша хӀаллакьхуьлуш вуй хиъчи, оцу ФирӀавно АллахӀ Дела цхьаъ варца, АллахӀ Деле кхайкхина хилла-кх цо. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Бану Исраилаш цхьаъ вина хила волуш волчу АллахӀ Деле ийман ма дилли ша аьлла хилла-кх цо. Оццул галваьлла хила волуш волу стага. Делахь а, АллахӀ Делан Ӏазап тӀедоьссинчул тӀаьхьа дина тоба, АллахӀ Делан Ӏазап тӀедоьссинчул тӀаьхьа, валар деанчул тӀаьхьа, ша билггал леш вуй хиъчул тӀаьхьа дина хила долуш долу ниг а, цуьнан пайда кӀезиг хиларе терра, хӀаллакьхилла иза. Цундела тоба даре бехкамаш буьйцучу хенахь, Ӏеламчу наха схьабалийна цуьнан цхьа бехкам хӀун бу хьуна аьлчи, хьайн са легаш кхаччале ахь тоба дар. Хьайн са легаш кхаччале ахь тоба дар, АллахӀ Дала хьан тоба къобалдаре бехкамашех цхьа бехкам бу аьлла. ومما يستدفع به البلاء, иштта бала бух тухучух ду хьуна, التوكل على الله وتفويض الأمور إليه. Хьайн белхаш АллахӀе бохкийла ахь. АллахӀана тӀе бохбуьлийла ахь. بعد أخذ الأسباب, бахьанаш леладо ахь, хьалха бахьанаш леладо ахь ларван. Цул тӀаьхьа бисина болуш болу бохк дерриге а АллахӀана тӀебуьлийла ахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب». Ахь алахь, ша ву алахь, боху АллахӀ Дала шен пайхамаре. Уьш массо а баланашах кӀелхьарбохуш верг ша цхьаъ ву алахь цаьрга. Цундела вай баланашах кӀелхьардоху АллахӀ ву цхьаъ хила волуш волу. Бахьанаш лело деза, АллахӀана тӀе бохбуьллуш хилчи, бахьанаш ца лелош Далла тӀе бохбиллар иза гӀалат ду. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана гӀазотана араволучу хенахь, Ухьуд гӀазот хилла иза. Ши гӀагӀ тӀедоьххилла цо. ГӀагӀ аьлчи цхьа калчугех йина хила йолуш йолу, хьакха кучамаш хилла-кх церан оцу замангахь, эчиге тӀехь чӀагаршех йина. Цхьаъ йоьхна ца Ӏаш, шиъ йоьхна хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу гӀазотангахь тоьхна лазийна, и цхьаъ хиллехьара, цуьнан дилха а хадор долчу кепара чов йина хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цуьнан тоьхна, и чӀургаша шен дилха юкъа а йоьдуш, оццул чӀогӀа лазийна хилла иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со элча ву, со Дала Ӏалашвийр ву, соьца хьо гӀазотан малайкаш хир ду аьлла, бахьанаш ца лелош ца вахана оцу гӀазотанга. Шена тӀе духар а доьхна, мелла ша ларвеш волу бахьанаш а лелийна вахана оцу гӀазотанга. Элчано вайна хӀун хьоьху хьуна аьлчи, Далла тӀе бохбилла, делахь хьалха бахьанаш леладе. Хьалха бахьанаш лело деза. Иштта вайна тӀебогӀу бала, тӀебеана бала, дӀакъевлуш, бала бух тухучу белхашех ду хьуна ас-салат, ламаз дар. Баланаш, сингаттамаш, холамаш, массо а цамгарш дӀакъевлуш деза Ӏибадат ду и ламаз. АллахӀана уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шайга гӀо лахалашна оцу ламазца аьлла хьахийна ду иза: «يا أيها الذين آمنوا ХӀай ийман диллина нах бохуш, кхойкху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга: «استعينوا بالصبر والصلاة». Шайн дуьнен чохь долуш долу шайн дахарехь шайна баланаш баьхча, халонаш яьхча, массо а мангахь шайгахь ницкъ хилийта, шайгахь собар хилийта, шаьш жоп ца духуш чекхдовлийта, шайна тӀе Ӏиттаделла хила долуш долу баланашах шу чекхдовлийта, аша гӀо лахалашний тенца? Ламазца. Ламаз. Ламаз. Собаре хиларца. Делан Элчано вукху юьхьехь ма-аллара: «فإذا رأيتموها», шайна и бутт лаьцна, мах лаьцна шайна гичи, «فافزعوا للصلاة», ламазан сихо елашна. Хьовдалашна оцу ламазан тӀехь сихо елашна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча и ламаз долу дела баланаш дӀаойбуш долчу дезачу Ӏибадатах. Кхечу риваятангахь: «فصلوا حتى يفرج الله عنكم». АллахӀ Дала шайна тӀера и бала дӀаайбалц ламазаш делашна аьлла. Кхечу хьадисангахь Делан Элчанах дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا حزبه أمر أو أصابه بالهم», цуьнга цхьа бала беана, я цхьана балхо и гӀайгӀане вийначу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун деш хилла билгалдина вайн асхьабаша. ХӀун деш хилла цо? «لجأ إلى الصلاة». Ламазан товзар иза. Цуьнга дӀа массо а хӀуманах дӀа а хедий, вала а волу, эцчийн ламазан дӀаверзар иза боху Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана хӀумано гӀайгӀане ма вийнехь, ша цхьана хӀумано бала ма лаьцнехь. Хаза долуш долу масал ду-кх вайн Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومما يستدفع به البلاء», уьш бала дӀаойбуш долчух ду хьуна الاستغفار. АллахӀе гечдар доьхуш хьо хилар. АллахӀ Деле гечдар доьхийла ахь. АллахӀна хьалха хьесташ хилийла хьо. АллахӀ Дала хьуна тӀе беана бала дӀаойбур бу хьуна, я тӀебосса герга берг АллахӀ Дала дӀахьовзур ву хьо цунах. «وما كان الله معذبهم», АллахӀ вац хьуна боху, я шен лайш Ӏазап лур долуш ма вац хьуна иза, «فهم يستغفرون». И лайш шегара гечдар доьхуш мелла бу, царна Ӏазап лур долуш ма вац ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. «فهذا مانع من وقوع العذاب بهم بعدما انعقدت أسبابه». Бахьанаш хӀитта а хӀиттина, и Ӏазап босса хьуна хьакъ хиллачул тӀаьхьа а боху Ӏеламчу наха, хьо АллахӀ Деле гечдар вола ма веллинехь, АллахӀ Дала тӀаккха а и бахьанаш доллушехь, и Ӏазапана хьо хьакъ хила воллушехь, ахь шена гечдар ма деххинехь, хьо шена хьалха хьаста а велла, хьан велха ма вилхинехь, хьан бӀаьрг ма билхинехь, тӀаккха а Дала и бала хьуна тӀе дӀаойбан боху. Оццул доккха ду АллахӀ Деле гечдехьа суна, я АллахӀ Дела, бахар. Оццул АллахӀна дукха деза вай, вай хьестадалар. Вайгара гӀалат даьллехь, вайгара гӀалат даьллехь, вай гечдар дехар дукха дезаш ву, и къинхетаме хила волуш волу АллахӀ Дела. ПхоьалгӀа бахьана ду хьуна баланах хьо ларван, тӀебоьссина бала хьуна дӀаайбарх, АллахӀ хьеха дукха, АллахӀ Дела дукха хьехавар. Оцу АллахӀана тесбихьаш ахь дукха дар. سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، цӀена ву хьо, Дела, цӀена ву хьо, цӀена ву хьо бохуш, АллахӀана тесбихьаш дар. Деза ду иза чӀогӀа. АллахӀ Дела хьехавар чӀогӀа деза ду. «فالذكر أنيس المكروبين», балано лаьцна хила болуш болчеран доттагӀа ву аьлла, церан хьаша ву АллахӀ Дела хьехавар. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боху шен пайхамара мушрикунаш гатвинчу хенахь, цо царна ницкъ бинчу хенахь, цуьнан и бакъвина хила болуш болу оцу асхьабашна массо а агӀор Ӏазабаца, массо а хӀуманца уьш лаьцна, шайн шаьш Маккахь долчу юьххьехь гуттар а чӀогӀа шайн ницкъ хиллачу хенахь, вайн элчанна ницкъ хиллачу хенахь, шен Ӏуьналлехь дуй массо а ма хоуьйтуш бусалба нахана, шен элча гӀайгӀане ца хилийтархьама, АллахӀ Дала боху: «ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون». Шена гуш ду хьуна боху, хьайн къомо ийман ца дилар, хьайн къам хьуна дуьхьал далар, хьо вен гӀертар, хьуна зулам дан гӀертар, ахь беш хила болуш болу кхайкхаман хьуна ийман ца дилар, и нах хьуна тӀе ца безарехь, хьан кийрахь болуш болу бала хаьаш ву хьуна ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ахь болу бала бовзуш ву хьуна ша. Хьо гӀайгӀане ма хилалахь. «فسبح بحمد ربك», хьайн Дела, хьайн Далла хастамаш барца шена тасбихьаш делахь, шен элча. «وكن من الساجدين», шена хьалха сужуде оьцучарах хилалахь хьо боху. И бала ша хьуна тӀе дӀаойбур бу хьуна. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Оцу АллахӀ Дала шайна дина хилла долуш долу амрана муьтӀахь хиларца, АллахӀна хастамаш барехь соввелира иза. АллахӀна тасбихьаш дарехь кхин соввелира иза. АллахӀна Ӏибадаташ дарехь кхин соввелира иза. Цул тӀаьхьа цуьнан асхьабаш, уьш сов а бевлира, АллахӀ Дала царна тӀера бала дӀа а айбина, уьш хиллачул тӀаьхьа, шайгахь ницкъ боцуш, кхечу ницкъ кӀелахь шаьш хиллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала уьш тола а бина, цуьнан мостагӀий охьа а таӀийна, церан мостагӀий охьа а таӀийна, дуьненан эле бира царах. ХӀунда бира? АллахӀ цара хьехор бахьана долуш, АллахӀна муьтӀахь хилар уьш бахьана долуш. Оццул деза ду АллахӀ хьехор, АллахӀна муьтӀахь хилар. Вайн элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе бала беанчу хенахь, цо алара хьуна: «ХӀун эр дара те?» олий ма хоьтту. ХӀара дукха шуна. Делан Элчано хьан боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьайна тӀе бала беаний, хьайна сингаттам беаний, дуьненан балхо цхьана хӀумано гӀайгӀане виний?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла хьуна: «Ла илаха иллаллахӀ, ал-Ӏазиму ал-Хьалим». Шена Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ воцург вац хьуна. Сийлахь верг ву хьуна иза, къинхетаме верг ву хьуна иза. Ла илаха иллаллахӀ, юха Роббул Ӏаршил Ӏазим, юха шена Ӏибадат хьакъ долуш ша цхьаъ бен вац хьуна иза, йоккхал йолуш Ӏарш кхоьллинарг ву иза. Ла илаха иллаллахӀ, Роббус самават, стигланаш кхоьллинарг ву иза, ва Роббул Ӏаршил Карим, йоккхал йолуш Ӏарш кхоьллинарг ву иза бохуша, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доӀа деш хиллера, и баланаша цунна тӀера дӀа а эблуш хиллера аьлла. ЯлхалгӀаниг ду хьуна: «الدعاء بتضرع وإلحاح». Цкъа доӀа динера суна, тӀе Деле Дала жоп ло цхьаболчара. ХӀан, иштта дан дезаш дац доӀа. Хьайна АллахӀ Дала жоп даллалц юхавала везаш вац хьо доӀанах. Илхьахь олу цунах. АллахӀ Дала хьайна жоп даллалц дӀа ма волийла хьо иза доӀанах. ДӀа ма ходийла хьо иза доӀанах. АллахӀ Дала цхьа а шеко йоцуш, ахьа деш доӀа хезаш ву хьуна, ахьа хьалаайбина ши куьг хезаш ву хьуна, хьан хьалаайбина хила долуш шина куьйгана хьуна тӀаьхьо а делла, хьуна жоп ца дала АллахӀ эхь хеташ ву хьуна. Аллаху акбар, ма боккха боху иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу лайно и ши куьг хьалаайбинчу хенахь, ши куьг хьалаайбинчу хенахь, цо доьхучу хенахь, и ши куьг цуьнан жоп ца луш, цуьнга юхадерзадайта эхь хеташ ву АллахӀ Дела. Оццула комаьрша ву иза, жоп луш ву иза, ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайшна. АллахӀ Дала доӀанна жоп лучарех дойла-кх вай. «أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء». Цундела и доӀа бахьанашех ялхалгӀа бахьана дара иза, хьуна тӀе бала дӀаайба, хьуна тӀе беана хила болуш болниг дӀаайба, хьуна тӀе бан герга бух тоха. Дала боху Къуръан чохь: Ша гатвелла хила волуш волчунна, Ша баланаш гатвина хила волуш волчунна жоп луш, цо дехначунна жоп луш Дела ву, аша Ӏибадат дийриг боху, Ша воцуриг. Балане воьжна, гӀайгӀане воьжна, баланаш лаьцна хила волуш волчунна жоп дала мила ву боху АллахӀ Дала, Ша цхьаъ воцуриг. Цуьнан тӀе беана хила болуш болу бала дӀаайба Ша цхьаъ бен ма вац. Шен тӀера бала дӀа а ойбур болуш, аша дехначунна шуна жоп лур долуш Делашка Ӏибадат деш ма дац шу. И боху шегахь цхьаьнгахь бен ма бац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела вай дехча вайн жоп луш верг АллахӀ Дела ву. ТӀаккха вай дехнарг хезаш АллахӀ Дела ву. Вай ши куьг дӀаайбина дехчи, вайн жоп ца дала эхь хеташ АллахӀ Дела а ву. Цундела и доӀа оццула доккха хӀума ду иза, доккха беркат ду и доӀа. ДоӀанаш дар. Суна доӀан Дала жоп ца дели аьлла, аса доӀанах ца вогӀар хила тарло хьуна. АллахӀ Дала хьо, ахь шена моццул чӀогӀа доггах хьо шега доьхуш ву хьажархьама, хьуна жоп ца луш жима тӀаьхьататта а тарло хьуна. Я хьуна дуьнен чохь иза хьан доӀан жоп ца делла, эхартахь болу цхьана боккхачу баланах хьо кӀелхьарваккха дӀатеттина хила а тарло хьуна. ДоӀан жоп далар кхаа декъе ду аьлла. Я АллахӀ Дала аьлла, ахь дегӀ ма деххинехь жоп лур ду хьуна. Сиха жоп делла хьуна АллахӀ Дала. Я хьо гуттар а эцу доӀан хьо, гуттар а хьо эцун жоьпан хьо хьашт волчу хенахь дӀа а теттина, шен меттахь АллахӀ Дала жоп лур ду хьуна. ШолгӀаниг. КхоалгӀаниг, эцу хьан доӀан дуьнен чохь хьуна жоп ца делла, эцу ахь дина хила долуш долу доӀанна дуьхьа кхана догӀучу къематдийнахь болчу боккхачу баланах кӀелхьарваккха АллахӀ Дала. Дина долуш долу доӀа долуш дац. Хьуна дуьнен чохь жоп ца далар кхин маслаӀат а долуш ду хьуна, хӀунда аьлча эхартахь болуш болу баланаш кхин тӀех баккхий болу дела. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккхар болуш болу къинхетам бойла вайх. Сийлахьчу АллахӀ Дала тӀебоьссина болуш болу баланаш дӀаойбийла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀебосса дерг ца болуш болу баланаш дӀакъевлабелла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала.